Les émois d'une voix, saison 5, épisode 6. Viens-moi en aide, où que tu sois. Je ne sais plus aimer, et c'est la pire des choses qui pouvaient m'arriver. Face à un mur d'incompréhension et de doute, de maladresse en malentendu, depuis ton départ. Qui l'eût cru? Ta poupée bienveillante et si pleine d'amour que mon âme a toujours cru sincère, ta pauvre poupée se retrouve, comme Nathalie, le phare qui coule sur ses joues, sans culotte, parce qu'elle a le sentiment d'avoir tout perdu, parce qu'elle sait qu'elle a perdu ton regard inconditionnellement aimant, ce qui ne gomme en rien tes désapprobations et ton autorité, quand il le faut, quand tu as jugé que c'était le bon moment afin de contenir mon trop-plein de rage, d'émotion et de colère mêlée, mon cœur qui implosait d'un manque bien trop grand pour les humains que nous sommes, tous et en tout temps. Mais, par une infinie patience, tu savais tout cela mieux que quiconque, et tu pensais une à une mes blessures, presque par miracle. Nous étions faits pour exister côte à côte, loin des passions dévastatrices, dans un univers d'amour et de solidarité, avant de connaître l'amour qui ne trompe pas, qui ne se tarit jamais, celui d'un divin dont tu doutais même de l'existence. Et je suis restée seule au bord du chemin, peu habituée à ne plus voir ton sourire rassurant et la douceur d'une voix qui avait pour don de m'apaiser. Le destin ne m'a pas laissée seule sur le restant de route à faire, et pourtant, chaque pas en avant me projette en arrière, et chaque élan que je crois vrai d'un cœur meurtri me montre que ma démarche n'est pas toujours juste, qu'elle heurte plus qu'elle n'aime à son corps défendant. Et je n'écrivais plus par peur de faire mal, de faire du mal aux petits garçons que je croisais sur ma route. Toi, le jeune homme vert, tu peux me comprendre, car j'ai su intuitivement te prendre par la main et faire de toi l'amour d'une vie, pas sans difficulté, pas sans désaccord jamais, mais avec l'absolue certitude que nous nous reconnaissions, que nous savions mesurer ce que l'un apportait à l'une et ce que l'une se devait d'apporter à l'autre. Un vrai miracle dont nous avons été tous deux gratifiés. Et ce petit garçon, au bord du chemin, celui que j'ai attendu toute ma vie en tendre secret, le fou, ce diable d'homme malmené par sa vie, mal aimé peut-être, et de quel droit oserais-je penser, dire, écrire cela? Pourtant, je sais que c'est justice à lui rendre que de l'aimer dans sa démesure, dans ses folies de grandeur et ses profonds désespoirs. Alors j'essaie en vain, quelquefois en pure perte, de ne pas être reconnu là où je me situe, du moins où je crois me situer, car nous sommes tous indulgents face à nous-mêmes, moi, là si sévère et peu aimable, avec un soi dénigré souvent,
pas à la hauteur de l'image qu'il souhaiterait que l'autre lui renvoie. Alors ce ne sont que des reproches, colères, incompréhensions encore et toujours, fossés qui séparent au lieu d'unir. Heureusement, il reste le corps qui lui sait, pressent, ressent, niant toutes les culpabilités, ce corps à l'emprise de l'autre qui en devient ce point d'ancrage d'un attachement véritable. Ce corps qui, lorsqu'il s'approche, timide ou pas, prend la juste mesure de ce qui se joue là, ici et maintenant, mais qui doit lutter contre tant et tant de préjugés, de choses non dites, mal dites, maudites. Seul l'enfant sait qu'il doit faire confiance, et l'adulte se rebiffe, se drapant dans une vérité qu'il croit vraie, lui qui a tellement peur du faux. C'est faux, comme le maître disait à l'école, c'est faux, tout comme le discours parental sans appel. Tu fais faux tout le temps, toutes les minutes de ta vie, et tu es dans le faux toujours et tout le temps. Voilà ce que les mauvaises voix en toi te serinent depuis si longtemps. Et ta vie, pour leur donner peu ou prou raison. Mais le petit garçon chantonne sur son chemin, libre de toute entrave, protégé, il en a conscience, et le cœur en fête, rempli de douce folie. Regarde-le faire confiance à cet adulte qui n'en est pas une, mais qui sincèrement, elle le sent, désire t'emmener sur les chemins, modérant quelquefois tes ardeurs et s'émerveillant toujours de ce doux chant intérieur qui l'accompagne, qui la précède ou la suit sur ce chemin de vie. On peut aussi refuser ce bout de chemin, on peut aussi l'accepter, l'accueillir avec ses hauts si hauts, ses bas si bas, avec l'obstination du cœur de vrai, juste, le seul moteur, sans aucun doute, de cet enfant timide, au fantasme tellement démesuré à porter, à assumer d'un cœur d'enfant pur. De mon côté, je garde mon jeune homme vert tout près de moi et j'accueille l'enfant, moins décevant que les adultes qui nous animent et nous détournent d'un droit chemin d'amour et de confiance. Et si tout cela n'est pas, cela reste à tout du moins un rêve d'amour confiant, de présence commune l'un à l'autre, de bienveillance et de reconnaissance de ce que nous sommes, ni plus ni moins que des humains qui essaient de se départir de leurs blessures, se frottant chaleureusement l'un à l'autre. Et tout le reste ne devrait plus désormais exister.